Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin fin-nar atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam kajian ilmu pengetahuan, atau yang paling tepatnya at-tasawuf al-islami min khilal kitab Ihya'i Ulumiddin lil Imam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali radhiyallahu anhu wa ardhah, yang mana merupakan referensi utama di dalam at-tasawuf as-sunni. Kenapa? Karena dia membahas rahasia-rahasia ibadat dan muamalat di dalam Islam, dan bagaimana nak menjadikan ibadat kita ini dan muamalat kita sebagai sarana utama untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana semua gagasan Al-Imam Al-Ghazali semuanya diiringi dengan al-ayatil Qur'aniyah wal ahaditsin nabawiyah. Nah, meskipun ada beberapa hadis yang dianggap lemah, nah, tetapi itu hanya berkaitan dengan motivasi. Nah, dan ulama kita majoriti muhadditsin, terutama Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, atau sebelumnya Al-Imam An-Nawawi dan Al-Imam Suyuti, mereka telah membolehkan untuk menukil hadis dhaif dan menggunakannya dalam fadhail amal, masalah motivasi. Bahkan Al-Imam Al-Bukhari dalam bukunya Al-Adabil Mufrad. Nah, jadi kita tak perlu bising nak mengerti orang-orang yang menggunakan hadis dhaif dalam masalah motivasi. Dhaif maksudnya bukan palsu, hanya kemungkinan dipermasalahkan pada salah satu perawi dia. Karena ulama kita setelah melihat jalur informasi, jalan cerita daripada hadis itu, mereka akan lebih mengutamakan daripada makna atau matan daripada hadis itu, sebagaimana kita akan sebutkan sebentar lagi beberapa hadis yang mereka anggap lemah. Dalam hadis Ihya Ulumuddin hanya satu saja yang orang permasalahkan yang tepatnya. Nah, yang tepatnya apakah dia dhaif ataukah falsu, yaitu utlubul ilma walau bis-Shin, tuntutlah ilmu itu meskipun di negeri Cina. Dari segi kandungan tak ada masalah, sebab kalau kita nak menuntut ilmu pengetahuan, sama ada pengetahuan agama atau dunia, kita akan mencari pakar-pakar dimanapun mereka berada. Meskipun di Cina, kalau hadis itu atau orang yang menghafal Quran itu dan pakar tafsir hanya di Cina, kita pergi Cina. Apalagi waktu itu Cina maju dalam bidang teknologi waktu itu. Nah, makanya Rasulullah sebutkan, nah, kita mengandaikan hadis itu adalah sabit seandainya. Kalau tak sabit pun disebutkan orang lain, berarti
Di China waktu itu adalah perkembangan teknologi cukup maju. Nah, apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, baginda mengatakan, "Na'am, al-hikmatu dhallatul mu'min." Hikmah itu merupakan barang yang hilang bagi orang yang beriman. Fa anna wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Dimanapun dia dapatkan hikmah itu, nah, sama ada, yang penting dia benar, sama ada orang Islam atau bukan orang Islam, selama hikmah itu benar, maka kita ambil. Nah, kita sekarang ni kebanyakan belajar komputer, IT daripada orang kafir. Jadi kalau begitu, kita tak mau terima ni realiti hadis ni, tak usah belajarlah daripada orang kafir. Tak usah pergi Amerika, tak perlu pergi Uni Soviet, tak pergi ke Jerman. Kerana yang mengajar orang kafir, tak demikian. Kerana ilmu ini merupakan benda yang qadim. Allah ciptakan qadim tentang ilmu ni. Nah, makanya itu juga Imam Ali karramallahu wajhahu mengatakan, khudil hikmata min ayyi wi'ain kharajat. Ambillah hikmah itu daripada manapun sumber dia keluar. Nah, siapa saja yang mengajarkan, yang penting dia mengajarkan dengan betul. Nah, maka kita ambil. Nah, tentunya kita nak belajar Islam ini mesti belajar daripada orang yang pakar. Jangan sembarang ambil daripada YouTube. Akhirnya boleh mengacaukan masyarakat. Nah, kita sekarang ni kita selalu nak ambil ilmu daripada orang yang punya kemasyhuran. Tak tahu identitinya dari mana, belajar di mana. Baru kemarin menghafal satu hadis, pakai serban terus berceramah di tengah masyarakat, atau tidak diketahui dia punya institusi pendidikan. Mesti kita tahu institusi pendidikan yang masyhur, kita mesti tahu tok guru dia yang mengajar di institusi itu, kemungkinan dia akan mengajarkan bid'ah, mengajarkan akidah yang salah. Maka kita mesti berwaspada, karena orang yang menerima daripada orang yang sesat, dia akan menyesatkan juga pada umumnya. Pada umumnya orang yang belajar daripada orang yang sesat, dia akan mengajarkan kesesatan dia. Dia tak ada maklumat kecuali benda itu. Nah, jadi kita mesti tahu, kata ulama, di mana kita akan memperoleh hikmah dan ilmu pengetahuan. Pada tengah hari ini kita akan memulai mengkaji rahasia-rahasia haji. Nah, yang telah lalu kita mengkaji rahasia-rahasia solat, sebab kita sekarang ini nak masuk pada bulan haji. Apa-apa yang diperlukan orang yang melaksanakan haji atau orang tidak haji, ada tinggal di negeri kita, apa yang sebaiknya mereka lakukan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk menjadi orang yang terpilih, yang tepatnya untuk menjadi wali, tingkatan yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala sekarang ini, di mana sebenarnya yang paling tinggi adalah kerasulan dan kenabian. Sekarang ini tidak ada kerasulan dan kenabian. Sejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus menjadi nabi dan rasul, tidak ada. Yang ada kewalian saja. Nah, tetapi tak usah kita bimbang. Selama kita wali melaksanakan tugas kita, menyampaikan amanatul dakwah, kita akan mendapat insya-Allah pangkat kerasulan dan kenabian di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, rubba qari'il Qur'an kadal al-qari'u na'am ay yakuna nabiyan. Maknanya gitulah. Na'am, hampir-hampir orang yang membaca Quran ini sama dengan nabi. Man qara'a al-Qur'ana, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang tepatnya ini, man qara'a al-Qur'ana
barang siapa yang membaca Al-Quran, tentunya proses membaca sini memerlukan 4 syarat untuk sampai kepada derajah kenabian. Membaca, perbaiki bacaan kita sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca. Nah, kita baca. Makanya itu perlu kita talaqqi Al-Quran daripada Tok Syekh. Bagaimana kita boleh memperhatikan makharijal huruf dan sifat-sifat huruf, membedakan sin dan sad, dal dan dhad. Kalau tak boleh, kita bermasalah. Nah, mesti berusaha membaca dengan tepat. Kalau kita sudah berusaha, tak boleh baca dengan tepat, maka sakibakinya kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah sudah menerima usaha kita. Bahkan kita mendapat 2 pahala. Susahnya nak baca Al-Quran, nak pecah mulut dia, dapat 2 pahala. Tapi kalau dia baca sama dengan orang yang hebat membaca dan mengamalkan apa yang dibaca, dan menyampaikan, dia memahami, membaca dan memahami dan mengamalkan apa yang dia pahami dan menyampaikan mesejnya, dia sama dengan malaikat yang senantiasa tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan saja Nabi dan Rasul, sama dengan malaikat yang senantiasa tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita nak mengetahui apa yang kita baca. Man qara'a al-Qur'ana istadraja an-nubuwata baina jambaihi illa annahu la yuha ilaihi. Barang siapa yang membaca Al-Quran bacaan yang tepat, dia tahu hurufnya, boleh memahami, mengamalkan dan menyampaikan mesejnya, istadrajan nubuwata baina jambaihi, dia mendapatkan derajah kenabian di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja katanya Rasulullah tidak diwahyukan kepadanya sebab wahyu berhenti setelah Rasulullah SAW diutus. Karena agama kita sudah lengkap. Tak perlu mengutus seorang rasul. Makanya itu perlu kita memperhatikan, merenungkan balik kisah akhir ayat yang diturunkan pada Yaum Arafah. Merupakan rukun yang asas dalam pelaksanaan haji, merupakan rukun yang terakhir haji. Diturunkan ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Diturunkan pada hari Arafah. Pada hari ini aku telah sempurnakan kepadamu, wahai sekalian umat Islam, aku sempurnakan agama kamu. Tak perlu cari penyelesaian agama daripada umat-umat yang lain. Sebab agama kita adalah agama yang sempurna. Tak perlu menimba daripada agama-agama yang bertentangan dengan agama kita. Berwaspadalah. Wa atmamtu alaikum ni'mati, dan aku cukupkan bagi kamu agama aku, wa raditu lakumul Islam madina, dan aku reda Islam sebagai agama kamu. Berarti kesimpulannya Allah tidak reda dengan selain daripada Islam. Islam saja. Karena Allah hanya menurunkan daripada langit ini agama Islam kepada ayah kita Sayyidina Adam alaihissalam, agama Islam. Kepada Nuh alaihissalam, agama Islam. Ibrahim alaihissalam, agama Islam. Musa alaihissalam, agama Islam. Isa alaihissalam, agama Islam. Tapi persentage itu berbeza-beza. Persentage tuntutan agama Islam kepada mereka berbeza-beza.
Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan kesempurnaan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Naam. Atmamtu lakum, akmaltu lakum wa atmamtu alaikum dalam konsep bahasa Arab maknanya sama. Kita yang terjemahkan bezakan sedikit. Naam. Aku menyempurnakan agama kamu, juga menyempurnakan nikmat aku yang aku limpahkan kepadamu. Nah, apa perbezaan dia? Al-ikmalu, Allah menyempurnakan agama kita mengikut dia punya kualiti, mengikut kualiti dia. Maksudnya agama kita memang berkualiti. Nak ketahui dia berkualiti, baca Ihya Ulumuddin. Rahasia-rahasia agama. Nah, meskipun orang segelintir manusia yang bermasalah dari segi pemahaman memberikan kritikan kepada Al-Imam Ghazali, tapi dia mengambil manfaat daripada rahasia-rahasia ibadat dan muamalat, dia tak boleh lari. Nah, so ini kita ni merupakan kitab banyak orang yang menjadi wali kerana membaca kitab ni. Kalau dia nak mengetahui kualiti agama, baca ni. Nah, baca kitab ni. Bagaimana nak melihat agama itu berkualiti, rahasia-rahasia dia dan hikmah-hikmah dia. Nah, jadi dari segi kualiti sempurna. Nah, dari segi kuantiti juga sempurna. Nah, disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, apalagi dari segi sistem pelaksanaan solat sungguh sempurna. Nah, sembahyang subuhnya, zuhurnya, nah, rahasia-rahasia yang dikandungi waktu kita rokok, waktu kita sujud. Nah, apa yang kita minta kita dapat memperolehinya melalui kita sujud. Makanya itu Allah berfirman, usjud waqtarib. Sujudlah kamu wahai Nabi yang mulia dan dekatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini bukan hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada semua orang yang mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud. Sistem sujud ikut dengan Rasulullah, maka dia akan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah membuka peluang dan menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai pembimbing kita. Nak dekat dengan Allah, sujud banyak. Nak mendapat kuantiti yang banyak daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala, banyak sujud. Seorang yang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, aku bimbang. Nanti kalau di surga aku tak dapat menemuimu ya Rasulullah, atau mendekatimu ya Rasulullah. Nah, bagaimana kiranya saya nak bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surga, nah, di Firdausil A'la?" Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "A'inni bi kathratis sujudi." Nah, tolong saya, Allah, tawaduknya Rasulullah sallallahu, tolonglah dirimu. Tapi Rasulullah kata, tolonglah saya untuk memperbanyak sujud. Allah, sewaktu kita sujud, apa yang kita nak minta Allah akan kabulkan. Perbanyak sujud. Banyak orang bila mana dapat kesusahan, tak kembali kepada Allah. Kalaupun dia suruh orang sembahyang hajat, itu boleh tak? Tapi yang lebih utama kita sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, minta waktu sujud supaya Allah menganugerahkan apa yang kita ingini daripada hajat-hajat dunia dan akhirat. Nah, minta Allah akan kabulkan. Ialah kadang kita punya pendekatan dengan Allah kurang memadai, maka kita menyuruh orang alim ke orang soleh, tak ada masalah. Tapi kita sendiri mesti sujud, minta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bahasa apapun. Tentunya bahasa yang yang resmi di dalam salat adalah bahasa Arab yang standar. Jangan salah grammar dia. Salah grammar dia boleh batal salat kita. Nah, bahasa Melayu boleh dalam hati.
Ya Allah, luluskanlah anak aku. Nah, jadikanlah dia mendapatkan semua cakap apa saja, tak perlu bercakap di dalam hati. Ialah kalau kita sujud solat mesti bahasa Arab yang standard. Kalau kita bahasa lain mesti dalam hati saja. Karena dia boleh membatalkan solat. Nah, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana akan disempurnakan permintaan kita. Bila mana tidak disempurnakan permintaan kita di dunia ini, itu berarti Allah akan menyempurnakan permintaan kita di akhirat, dan itu lebih baik. Kita manusia ini wa khuliqal insanu ajula, tergesa-gesa. Kalau minta, nak minta sekarang. Padahal apa yang Allah khususkan bagi orang yang beriman di akhirat adalah jauh lebih hebat daripada dunia ini. Ulama kata, kalau seandainya nanti kalau orang berjumpa dengan Allah, dia tengok semua hajat dia yang diminta luar biasa, dia menginginkan semua hajat dia tidak dikabulkan kecuali di akhirat. Sebab di dunia, walaupun bagaimana dunia mempunyai keistimewaan, tidak sama dengan akhirat. Makanya itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, dunia ini bila mana dibandingkan dengan akhirat, la tusawi janaha ba'udatin. Sayapnya nyamuk lebih bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada dunia ini. Saat dunia ini yang kita kejar-kejar, bila mana kita perolehi dengan cara yang betul, dia akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Halaluha hisabun. Halalnya akan dipermasalahkan, hisab maksudnya akan diproses oleh mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Dari mana kita perolehi? Selamat, tak ada penipuan. Tapi akan ditanya lagi, kemana kita gunakan? Apa kita gunakan untuk berpoya-poya, untuk hawa nafsu kita, untuk melawan agama Allah Subhanahu wa taala, mengikuti syaitan, jejak syaitan, kita akan mendapat bermasalah depan Allah. Dan yang kita perolehi melalui haram, benda yang haram, penipuan, atas dasar penipuan, maka dia tidak dihisab dulu, sudah. Dia adalah iqabun, diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada satu, hisabun wa iqabun. Yang halal adalah dihisab. Bagaimana yang haram? Haram tak diproses. Alatul. Iqabun. Jadi kita mesti dah tahu benda ini. Apalagi kita sekarang ni berada pada al-ashhurul hurum, pada bulan haram ni. 4 bulan haram, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, kita berterusan. Al-ashhurul hurum yang 4 ni, Rajab, mesti kita berwaspada. Yang lebih besar lagi maknanya bila mana kita berada pada malam Zulhijjah, malam Zulhijjah, awal malam Zulhijjah, dan akhir daripada 10 malam Zulhijjah dan hari Zulhijjah. Ditekankan kita mesti berwaspada. Sebab waktu itu adalah waktu pelantikan kewalian, nak dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata ulama kita, malam 10 ini Zulhijjah, atau hari 10 hari Zulhijjah ini, yusamu naharuha. Yusamu naharuha. Wa yuhrasu lailuha. Kita berjaga pada waktu malam, berzikir kepada Allah, bertahmid kepada Allah. Di waktu siang kita berpuasa. Hanya 9 hari saja. Kenapa demikian? Kerana Allah bersumpah di dalam Al-Quran. Bila mana Allah bersumpah di dalam Al-Quran dan Rasulullah bersumpah, maksudnya berita yang disampaikan sangat-sangat penting. Itu dalam konsep penafsiran Al-Quran. Wal fajr walayalin ashr, demi waktu fajar. Allah,
Pentingnya beramal nih demi waktu fajar. Nah, waktu subuh. Makanya itu digalakkan kita yang solat subuh jamaah sama dengan dia solat sepenuh malam. Dan kalau kita sempat solat berjamaah waktu subuh, maka kita dalam tanggungan Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia tak bercakap dulu di masjid, berzikir sesudah solat subuh, menunggu 20 minit sesudah syuruk, dan dia solat 2 rakaat dalam hadis sahih, maka dia memperolehi pahala haji dan umrah. Kata Rasulullah, tamatan, tamatan, tamatan. Sempurna haji dia dan sempurna umrah dia. Tapi ini tak bermaksud kita mendapat tak perlu haji dan umrah. So itu adalah kewajiban. Nah, bagaimana pula kalau hari-hari yang lain pada bulan, pada 10 malam ni dan 10 hari daripada Zulhijjah ni. Nah, walayalin ashr, dan malam-malam yang 10 ni. Nah, kita perlu jaga. Sehingga ulama mengatakan dalam satu riwayat Al-Tirmidzi, di hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila mana berpuasa pada hari-hari yang 10 ini, 10 yang 9 ini, dan kita qiyamul lail pada malam Zulhijjah 10 awal, maka berpuasa sama dengan berpuasa setahun. Bila mana kita qiyamul lail, kita sama dengan qiyam pada malam Lailatul Qadar. Ini bukan hadis palsu, Al-Imam Tirmidzi yang diriwayatkan. Betapa tingginya nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala, jadi jangan buang peluang. Kita mesti hitung dari sekarang ni bilakah kita nak masuk Zulhijjah. Makanya itu tuan-tuan puan-puan, pentingnya mengajarkan anak kita bulan Islam. Dia sangat rapat dan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah menciptakan bulan mengikut perhitungan Islam, bulan Islam. Inna iddatash syuhuri 'inda Allahi 12 syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ard minha 4 hurum. Jumlah bulan ini secara keseluruhan ada 12. 6. Di antara yang 12 itu pada hari Allah menciptakan langit dan bumi. Menciptakan nih 12 nih. Di antara yang penting ada minha 4 hurum. 4 bulan. Bulan haram ni yang perlu dijaga dia punya kehormatan. Supaya kita berwaspada, siapa tahu kita mendapat butiran rahmat yang menyebabkan kita tidak akan sesara selama-lamanya. Bukankah dalam hadis dikatakan inna li rabbikum fi ayami dahrikum nafahatin, dalam satu riwayat la nafahatin. Naam. Fata'arradu laha. Naam. La'allahu ay yusibakum nafhatun minha la tashquna ba'daha abada, atau fala tashquna ba'daha abada. Naam. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mempunyai hari-hari daripada setiap tahun kita berada nih. Nafahatin. Naam. Butiran-butiran rahmat. Fata'arradu laha. Maka carilah, berusahalah, beramal kita, berzikir, bertahmid, berselawat kepada Rasulullah. Naam. Terutama hanya pada hari Arafah kita tak berada di sini. Orang yang di Arafah beramal luar biasa. Naam. Dimaafkan dosa-dosanya, dan insya Allah masuk syurga. Nah, bagaimana kita ini bukan di Arafah? Diberikan juga keistimewaan. Beramal sama dengan orang yang beramal di Arafah, atau beramal daripada awal Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah, insya Allah dapat. Kita mendoakan mereka. Kita bertahmid, membaca qul huwallahu ahad. Ulama menghimbau kepada kita membaca 1000 kali. Itu sejam saja daripada qul huwallahu ahad. Untuk apa? Supaya nanti kita meninggal dunia, kita tidak meninggal dunia melainkan Allah memperlihatkan tempat kita di surga. Nah, ini bukan hadis palsu. Nah, membaca 10 daripada qul huwallahu ahad hari-hari yang lain adalah
kita mendapat istana. Hadis sahih dalam kajian moden. Tentunya yang awal sebagian ulama katakan dhaif, tapi dia sekarang ini sudah dibuktikan dia hadis sahih. 10. Bagaimana kalau seandainya dia beramal pada hari-hari yang 10 tuh, atau Ramadan, atau pada bulan 10 hari daripada Zulhijjah? Bagaimana kalau dia beramal pada Yom Arafah? Dia baca banyak. Allah, banyaknya lah dia perolehi. Pada hari-hari biasa dia baca 10 dapat istana 1. Kata Sayyidina Umar, banyaknya ya Rasulullah. Kata Rasulullah, Allahu akthar. Allah lebih banyak lagi karunia-Nya. Allah tidak rugi bila mana Allah memberikan istana 1 juta kepada kita. Allah tak rugi. Sebab kita dan apa yang kita miliki adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita jangan buang peluang baca la ilaha illallah la syarikalah untuk menguatkan keimanan kita. La ilaha illallah la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Untuk mengekalkan, memperkasa kita punya akidah, baca bacaan ini. Paling kurang 10. Sesudah kita sudah salat, terutamanya subuh. Naam. La ilaha illallah la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Boleh juga la ilaha illallah la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Boleh juga la ilaha illallah la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu biyadihil khairu. Ada tambahan biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Boleh juga ditambah la ilaha illallah la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu. Ditambah biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Al-Imam Ghazali dalam Bidayatul Hidayah ada tambahan, saya tak tengok lagi dia punya referensi hadis, tapi dari segi makna okey. Dia tambah la ilaha illallah la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamut. Ada tambahan wa huwa hayyul la yamut. Naam, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Naam, tidak ada yang Tuhan yang patut disembah, Dia sahaja Allah, kecuali Allah Subhanahu wa taala, tidak ada sekutu baginya. Lahul mulku wa lahul hamdu, segala kerajaan ini yang nyata dan bertahmid kepadanya hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala segala sesuatu. Dia menghidupkan kita dan mematikan kita. Naam. Dia mematikan dan dia menghidupkan dan mematikan, dan dia senantiasa hidup Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, menjelaskan dia punya sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita perlu baca. InsyaAllah kalau kita baca ini, saya melihat pengalaman berzikir, baca wirid Al-Imam Ghazali ini tentunya diambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, cuma penambahannya ada, saya tak temukan lagi riwayat yang tepat wa hayyul la yamut, tapi ini tak bertentangan dengan Al-Quran dan As-Sunnah, sebab memang Allah hayyung, senantiasa hidup, tidak akan mati. Barang siapa yang mengatakan Allah mati, maka dia keluar daripada Islam. Apalagi sebelum itu dia mengatakan Allah letih, setelah menciptakan langit dan bumi letih, dan dia menyandar, kekafiran. Hati-hati, sebagian orang yang meriwayatkan hadis yang palsu ini, sebahagian daripada salafiyah baik yang di zamannya Ibnu Taimiyah, setelah itu sampai sekarang ini masih ada lagi yang meriwayatkan Allah menciptakan langit, setelah menciptakan langit dan bumi dia letih dan dia menyandar, kekafiran. Apakah saya menuduh tidak ada asas? Ada, saya punya asas, referensi lengkap. Yang nak berhubungan dengan kita boleh menghubungi kita melalui website kita, JIG Jami'ah Al-Imam Al-Ghazali. Nah, Marakiz li Tahfidil Quran wa Dirasat Al-Islamiyah wal Bahth Al-Ilmi. Kita memang senantiasa menjawab syubhat-syubhat yang tidak puas mendengarkan ceramah kita. Kita boleh berikan keterangan lengkap dengan referensinya. InsyaAllah ta'ala, tuan-tuan, puan-puan, kita akan sambung lagi Jumaat depan, bila mana Allah memberikan umur kepada kita. Kita akan jelaskan lagi rahasia-rahasia bulan haji dan pelaksanaan haji. Baik orang yang ada di sana maupun kita di sini, apa yang harus dilakukan
Yang pentingnya kesimpulannya pada siang hari ini kita mesti berwaspada, hitung. Hitung sekarang kita berada pada Dzulqa'dah yang keberapa? Jangan kita ketinggalan untuk mendapatkan butiran rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Satu butiran itu adalah jaminan bagi kita untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata ulama kita, bila mana Allah sudah jamin kita akan masuk syurga, tidak akan dihapuskan, akan masuk syurga. Jadi jangan buang peluang. Mudah-mudahan kita boleh bertahmid, berzikir, bersedekah, berpuasa pada hari itu. Latihan dari sekarang. Jangan lupa puasa ayyamul bid 13, 14, 15 dan ayyamus sud untuk menyambut dengan Zulhijjah, yaitu 27, 28, 29. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, itu yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan Allah memberkati kita semua, insyaallah taala, dan mudah-mudahan Allah memberikan butiran-butiran rahmat kepada kita sehingga kita termasuk orang yang terpilih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma birahmatika ya arhamar rahimin. ووفقنا للعمل في هذه الأيام العشر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.